Himwi tongo selo hwnwi live khainani phaimani, mane live o phaikha to, aske selo o, iko. Khumulwng rok aswk naithok, haiphano Khumulwng rok no safety, tei kun jaga safety kwrwi, yang rok khe iko mota moti ta, je wngsak aswk rok ta, tei kun khaina kwrwi phaimani balya ko bisi ko 5-6 minute rok wngkhana phaimani ta. Light rok kwrwi Khumpui bwskango khe o jaga, syndicate o nai phaikhe tabuk ayang o thang tongo, ayang bo naijak no, but ayang o te thangwi tabuk khe phai tongo ta. Hai tamo live public de khaijak na unlist de khaijak saimaliya live tamo. Setting boro thangkhe. Comment khailai comment tam sango sung. Khumulwngo. Hani selo ang khe phai muchung ya ma phaikha nong borok bai. Hingke lighting rok mota moti no tongo aswk bangya ta hani je wngsak iko. Engo borok mota moti hingke yang ukulogo mota moti. Aswk ta berai tong. Kuno mane o jaga khe o jaga jaga guri tongma hai bwla abagwi jaga ni jaga wngkha ta aswk borok. Dara. Basai basai kwrwi family bai si do family bai. Tamo ni thang da dara mane tamo ni thang da mane busi le ni kok. Khumulwngo se Khumulwngo naiphaibai di aswk aguli uguli ta thanglai di safety nai di safety. Mota moti borok bang na? Borok, ang borok bwskango kok sai mangla do, kisa tamo hai wngnai tei ang bo. Kaisa. Doctor de. Khumulwng rogo naiya. Selo Khumulwng rok khe tamni khe daily regular phai tongma bagwi selewi thango ta nainani o jaga o hwnkhe. Osa nainani thang, nainani da thang, osa nainani bo thango hwnma kwlai kha, hwnkhe haino beraina phaima kwlai kha tei ko. Aswk live o tongya ro kisa tongnai, aswk live khaiya iko. Nongno kisa update rwna hwnwi osa rok phunukna hwnwi live phaimani. Khe aswk ta, tam sanai nong comment pori tongo, comment khaidi. Biyang se tabo. Khumulwng rok aswk, hala aswk supermarket kaham kaham, but kuno use khaijakya hai wng tongbai si, swlamwi rwi kaham kaham khe swlam rwi use khaijakya na ri, kuno khaina kwrwi. Tamo sabdi naio nogo tongwi mai chai tongdi. Dara tabuk da bang, borok da bang, borok bangya mota moti. Haino tamnai tongo hwnjak dorok phai tei ko. Nai nai di norok bo. Wngkha yang rogo bo dokan tongo tei o oro. Mwtai rok phunukla dara. Aha, mwtai rok de. Phunuknai, phunuknai, ang mwtai thangano ba de. Tao, o ayang bwskangni to nai hai kha, ayang ukologo nai hai kha je, o tamsino, station o nai hai kha silai pai di dara. Silai rok painani umor kwrwi khe agi rok se silai paio. Tabuk silai rok pai manliya. Mwchang liya ta. Iko haino chwrai rok tongo, tei tamsa aswk ta. Bo jaga mo saka di Khumlwng, Khumlwng, Dukmali hati. Oi, iko ayang online sini se dokan bango do. Online sini se dokan bango, tai aswk dokan bangya. Iko nai, ayang khe borok bangmani dokano. Yang rok khe kom no ta. Oro mwtai bwskango nai borok. Photo bujaknai rok bujago. But tamo. Hai jora tamo ui jora di rok kom ta kwrwi. Jora na hai te. Ba nokno mwtai phunuk rwano. Kisa mwtai phunuk rwano, ang le silai pai wansa rokno koknai. Kok di, kok di, kok di. Iko nai di. Chini Tiprasa ni risa no, risa rignai no najak. Nukha le kaham khe no. Khulumbai sidi yang ani live twi no. Mwtai phunuk di kisa. Khulumbai di, khulumbai di. But ang to khulumaya. Tobo phai ta akon ang le thangwi si paikha silai rok. Khulumbai gari, khulumna bai gari pha but bui khulum tong. Ganesh, tamo tamo mwtai mung se mambai ang le. Naithok kha dara chini yang bo haino Tiprasa ni risa bai. Okay, best. Tiprasa ni risa bai no chao. Hai, beha chao so. Oh, yang si. Oro khe mall rogo hwnkhe, tei khe ang khaini sai iko, tirong ta, hwnkhe restaurant rok kholokjak tongo motamoti, hwnkhe oro khe mwtai, hwnkhe ayang o borok bango, hei ayang rok bo, motamoti ta haino tam sanai bango hwna boya bisi kwbang boya, mane kom boya haino chuk dorop borok aswk ta, nwng Christian da, Christian no. Haiphano ma phaio, nogo kwkhwi tongma bagwi phainsi muchungya, hwnkhe ang tei phaiya ang, aswk tei naijakya, abagwi ta. Hap, boro! Rio da? Hap tei naijai thani ang tamo. Wngkha ama somoi phai do, norok negative rok ta bai bai di, mane khe GF TF bwrwi, bwrwi twi berwi hwnwi ta bai bi ta ama somoi se phaio. Dara nini ma no phunuk di. Iko. Borok mall o ri paina tamo hwnwi habwi nai tongo. Mwtai kisa pai rihor gari. Mithai den sikhe tamo ano. Mithai den sikai. Iko nahari borok se gunda rok nahari silai tilaijak. Mangni mang, o mangni mang de silai twijak. Ma, ba, silai twi hablangkha. Silai twi hablangkha. Selo borok motamoti baksa je sin din liya tabuk sin din pura west mwkhang phunuk di. Saboni mwkhang phunuknani. Kisa double tap khai like ri laila do aswk nai tong lai norok. Borok sa dara Khumulwngo Dukmali hati o kisa sa osa naina hinwi phaimani, mane phaimani family bai, nwng kok kokjaknai dara omorok sikok se. Wngwi mano, wngwi mano, sikok pang man do. Ha? Thasing ya, ama song bai se. Nwng khe thana kya? Da sayo. Thasio. Oh, thasing ya. Ang khulumui di. Da ber song khe nokho. Oh. Nokho. Kisa para rong borok malai khe kisa kok rok sao do. Lasi o hai phano iko. O jaga o se ang tabuk. Asa photo o jaga o nahari tam sini Roman script bai kuno kwrwi ang bang chajakya sini tongkha, khe puila nukphuru no kisa tamo hai sini tongkha. Hingke kuno khaina kwrwi hingke o jaga khe iko, box tox tamo hingke ayang o dogan rok tongo. Hingke ang khe iko haino wng tongkha ta jamsa. Oh, Tiprasa bari o khe haino ni sini to sasing phano berai tong mano hingke tam sanai wansa ba hai phano sini Tiprasa bari khe sitra hai simple. Saraswati tangma hai rok khe simple khe tangjak ta. Aswk naithok khe tangjak ya, but je wngmani aswk nungkha. 55 ni se hinkhe ba joto no like ribai gade tipo. Like ribai di je like rina muchungnai rok borok rok da bang dara. Iko norok je borok nuk tongo omo rok no tabuk jora twi i eng rok bo tongo. Motamoti je ani idea o 100 borok lai ani. 100 plus wngano, but ang aswk exact to sai mangla khe da. Hingke selo hwnwi chera songkha ta, tamni hingke kung khaina kwrwi. Bo jaga o abo ang de Khumulwngo Dukmali hatini se eko thik Sasama shopping mall o jaga o. Sasama shopping mall jaga o achugwi tongo ta. Borok sa dara Khumulwngo haino tongo tei kunu khaina kwrwi. Selo ko ba, tei kung tam khainai. Phai tongo, sarbal. Phainai hai da tang khainsa. Borok da bang, borok haino iko. Je nungmani aswkno. Tai ayang twibo guri hai khe aphuru live khaijak liya, hinkhe tabuk khaikhe tei ko. Wng khaina kwrwi. Osa mwtai nuhliya, i Ganesh ni nuk tong do, dara tournament rwliya da, amo, tamo. Tournament de rwnai, rwnai tamo na di. Ang mungsa busy rok tong bwla bagwi rwnai. Selo, saisung tong dolok, dolok bai agi rok berai o, tao rogo dolok wasuk kwrwi kha, haino wngkha tai ko. Mane dolok bai khe dol berai o, time to swlaijak thango he da, time pura swlaijak thangbai o, abagwi ya bai ta. Hwnkhe ang khe to haino simple se phaio, haino iko, haino suit kanjak, iko hai haino simple. Khumulwngo hwnwi khwnakhe ang aswk selai thangkha tei hansa. O ma, wngkha nai di yang crowd danai. Gari tom tom. Haiphano Khumulwngo aswk lighting kaham khe rwkhe tei sakano crossing lama kwrwi da. A crossing lama o pura light thas thas pura hit khe rwkhe tei sakano. Mane nai taisa naithok kheno ta. Yao hai ta. Taisa pura hit wng kheno hwnkhe atwi ta tei jam sanai. Mairok rok chalai khe norok le je osa mwtai nairok. Mairok tam bai chalai khe coming Diphu. Coming dai sikhe tam sikhe. Haiphano mane borok phaikhe laisio ang bo tanai aswk kokrok sajakya. Norok ang bai malainai rok phaikhe kisa laisiwi thango ang se. Norok se uja laisi na ang laisima hai ang aswk laisi thango. Silai twijak rokno phunukgwn do, sao sao silai twijak. Phunukgwn ang nokno. Chaya kho dara. O, o. Cholo, kisa guri phunukgwn nokno. Nai te kwmai ri dogan tongo. Kwbangma jaga tongo. Tabuk alka jaga thang tongo, borok da bang, borok iko je norok nuk tongmani aswk borok. Je nuk tongmani iko. Kaham khe nukna le, oro to 5G mano. Iko borok. Norok nukha na yango manwi khwnwi phalma jaga borok. Borok. O ma, ani ukulogo bike tam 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 khe ri halaikha. Oh. Police bai aste aste. Tamo khai tong ba? Haino osa berai tong. Police rok tong doro. Accident wngkhe yoglak doi. Bera tabo. Bo jaga. Tini ni sai khwna bangnai jara wngwi mano, ang bo saimanya, tobo je tini phaikha khwna naigra, naijakna naijakya, sure kwrwi ang bo, ang kun thik kwrwi, oro kun naina sok kwrwi agi rong hai. Norok bai sina. Borok. Ri bang se phalo bisingo. Ang seto. Hari, banyak khe. Tong ya. Yang borok, yang borok. Tabuk khe ang bazar bisingo hamno nai tongo do. Bazar bisingo borok bango, but kom wngo ta. Mota moti bang phuru bango, kom phuru kom. Ei o jaga light rwkha tei chakhuno naithok khe nukya aswk sijak ya rai kosom bai rai kwchak. Borok bwswk aswk kok sai manglak do, naiya je bwswk borok bang. Ba, restaurant o borok bang khala se. O jaga se wansa rok hai egro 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 wng tong laio. Restaurant o borok bwswk bang naidi. Bisramganj o se phaidi dara, Bisramganj naijak glak. Kiri. Durga Puja phaidi. Biyango abo, biyango. Yang bazar o kom sla se. To yang ri phal bole. Phalnai rok tong kwrwi. Yang o. Himla. Khilingrai para biyang abo ang siya biyang aboni biyang bangkha para. I ko yang yar yar sri phalo yang ro se. Tabuk khe yang iko ri phalma jaga phai yak. Yang ro borok kota ayang bising mang se ayang bo mang se borok hwnkhe yang khasuk borok kwrwi khe. Nilima no nuk gano naidi. Saimaya ta. Nukha ba nukha. Nukya kha ba nukya. Yang ri phalma phaising khe borok kwrwi iko naidi. Haino kom, pura borok kom. Bising bazar bisingo borok kom ta tei tamsa. Biyang phaising abo Khilingrai, Khilingrai para Durga Puja nini bwrwi da tong dara. Tenenenenene. Tam sanai. Norok bo kok khai sungo kwtal kwtal. Kok kwtal kwtal sung norok khe da comment khai di kisa. Tai video no double tap khai like ri di. Phai di biyang biyang phaising kisa location sala bo district mane Khowai da para tini tini se khwna ko ang Khilingrai para. Biyang abo sabo saiman abo kisa sala. Nwng bai malainani biyang phaising babo para biyang para. Nini para boro, ani para de yang Ratanpur phone. Tamo. Paini ya. Ang bo tini no khwnao, ang bo abono tini khwnao di para rong bumung. Bado, nong nang kaisa phone yang, yang rok nari kasra. Aske bango sini Khumulwng rok pura sap rok kwrwi. Kasra ayang rok khe mangso tok bahan ayang phalo. Hwnkhe PC build khainani bwswk nang bro. Abo nini thani o se processor bwswk dam ni nang, tei processor RAM nwng bwswk nanai, SSD bwswk nanai, nini motherboard, mane jeswk processor dam aswkno motherboard bo kaham ma nanai je mane model ni hisabwi tei abo ya phai ta hwnkhe nini abo o cabinet rok to haino normal phano naimano dam kwrai 1000 700 800 naimano hinkhe tei power supply bo kisa nini processor no kaham khe twi manai atwi nangnai. Hingke tai nini keyboard tibui rok to abo haino wngo monitor bo, monitor ni jin tongkha tei tebo sasa bwswk khe kaham man ba bro. Ani hisabo kaham tabuk je 2025 ni hoite tebo mane nwng future ni bagwi nana muchungkha khe 20 plus ni processor mane CPU ta full system nari 20 plus ni do, 20 plus ni system nari mane monitor no karwi. Mane iko monitor, cabinet kubuno no manai jat khe 20 plus jat nari ta. 20 plus jat nari. Yang rok hor do, hor phano yang rok phunukgano, nong no bo dungmali rok view je hachal hachal ni tongnai rok no bo kisa phunukgano. Yang tamo, yang twi hingkha khe iko, yang twi paio, yang tok bahan rok phalo, o yang tok bahan rok phalio. Hingkhe yang twi bo nuhuri tongo iko dungmali, yang o diklo restaurant mang. Atin tai iko, omo khe ukuluk rok view, hingkhe tam sanai, norok kok swngdi, ang norok kok swngkhe ang kok sanai. Bro nini age sari, ani 20 plus iko, para borosa nini ani para Ratanpur, Takarjala, ayang mane Jampuijala block lai ta, yang ani para. Torkal da bo? Tor ma tong ta. Dahai hai ta. Sanja. Dara program da tong Khumulwngo, please sagari program. Siro abole ang siya program rok da tong kwrwi abole ang aingo nukya. Nwng boro tamo tabuk tamo khai tong. Tabuk de Khumulwngo iko osa o phaijak amasong bai. Hinkhe ang khe iko live khai norok bai kok sai tongo. Hinkhe tamo dara nwng tini baswi ni bara da thusinai wa bai wa comment. Brother nini girlfriend da tong kubui kok sadi. Tabuk jora twi to aswk reveal mane private kho aswk ang bo khulugwi sasukya mane norok romdi tabuk jorao, tabuk jorao chwrai class 8, 7 no porinai se jeba bo hwnwi sai tonglai borok se khe. Ading khata mane 50-50 rogo hai bai bidi ta. Hera 100% to aswk ta bai bisukdi mane 50-50 rok bai bini ta. Aswk ta hera mane kubui kong sao 50-50 rok bai bini di ta aswk saka ta bai bidi. Ba sikon thasa himjak. Ang khe ri phalma jaga o phaijak. Ai ri phalmani jaga o phaijak. Ye atino selo ama soi phaikhe bazar o ang aske selo, aske selo. Just ta sadi aske selo ang. Ang aswk uhu guri jai gela. Mane haino brother kubui kubui se nwng o kok samani. Ao kubui no ma sao ta heda. Mane ang kuno atwi chengra tengra sana muchungya kubui sanai jat. Chini Khumulwng rok develop wngya khu, ani je ani mokol bai nukmani tei develop wngya khu develop. Nwng khaimani PC bill bwswk sa bro? Ani processor se 5K plus wngjak do, mane 5K ni saka no, but exact iko norok video nai nai di, ang video rwjak. Ang bo pok tongkha ta, top 5K saka, hinkhe tai motherboard bo 4K saka wngna, hinkhe atwi kheno processor bai motherboard tai RAM ani 8GB bwla, abagwi 8GB 1600, 1700 ahai khe ma rwkha. Hinkhe atwi kheno ta kwtwi rok chaliya da, kwtwi rok chama to chanai, but tamo hwnai iko kwtwi cha phano tabuk ya kho, olo chanai. Aphuru kwrwi cha aphuru khe nongno live o khaisa sinai ta. Tamsa tai tamo comment. O processor rok de, mane niji twrwk twrwk kaham ma khainai ta, mane RAM rok tei kaisa future o ma painai 8GB no, e total 16GB wngnai ta. Dara nwng kaijak phuru sadi do. Wa, Mister Johnson, Johnson Vlog 4.0. Kaijak phuru sana hai da. Bro sa, boro bolte ko ri phalman do gana. Market to, seto, seto. O sao no phaijak, but yango wng tong phaikhe ta. Ama somo se phai mla kang. Saichung kain guri phunuk tong kono nongno. Tamo GTA 5 rok playing da khai mano. GTA 5 de, GTA 5 playing ang bo naijakya. Ani tobo free graphic card, ani graphic card nangnai ta, graphic card bo kaham nangnai nini jeswk. GTA 5 rok le choli glak hai ma tongo, je 20K plus rok bai le. Mane choli nai onek low quality wngnai te pura sitra o agini phone pura. Brother, chwng kwnwi Durga Puja o tamo dugan rilai na da, ang khe lachiya jat se, wow. Ang khe lachinai jat ta, khe mili glak bola sa lachiya jabai lachinai jat. Kisong kami. Kisong kami mane tam sana naikha, kono busi liya. Dara bachwi no bo class o porisa. Bachwi bo class pori. Bo class pori. Bo class o pori tongo, tao tam sasinai ang no. Boi gana phaikhe lachibo do. Ani para Kisong o o. Dara chini para o osa o phai. Oi mwnai sare sare. Osa rok beraijakya aswk, osa beraijakya mane je wngmani wng ta bwrwi phunuk di aram nango. Bwrwi tongba ro osa bwrwi tongba. Ang nini ex, ang tini accident wngkha. O tangwi se bahai khe 15K PC simi hinkhe kaham da ma wngno bro. 15K hinkhe ba 1 TB rok nai mankha ta SSD tei jamsa 15K khe ba budget kwbang. Hai mwnai, hai dra kaham da tong. Ang khe tei ko family bai o phaimani hingkhe live khai tongo tai ko je nai twi ang je nuk twi phunuk twi ta aswkno tei kunu ya mane kaham da tong nwng mane motamuti kaham no. Bahai tong sa mwnai, motamuti iko kaham no, but kisa kongrai rok wng tongkha. Tamjani besirbak ang le hopung, hopung do, hopung fan ri sarwma bagwi kongrai wngo. Nwng bo ta lachi di, rang ajinani lachina nangya brother. Ao, kubui kok, rang ajina nangya no. But je wngtwi ta. O, tei kisa goti paidi. Goti tamsi khe nini wifi da tong bro, ani wifi kwrwi kho, ang future o nanai tobo tabuk jora twi naimaya kho, future o nanai do. Mane twrwk twrwk wngya la. Joto manwi no twrwk twrwk yago maya la. Bro ba dara nwng ang de, ang khwna phai tongo Khumulwngo, o phari phari, mane motamuti aino khwna rok se borok bangani tini no, tini o samate first jang khwno miya mokol phiyok khe tini naijak ta na, o tei jang khwno kisa comment khai sakari. Nini para borok sa, ani para yang Ratanpur, nwng bahai khe live khaisa hinkhe bro, live khaimano, live khaimano, pura easily live khaimano, network ani de o phone bai hotspot nai khaio. Phone bai hotspot nai khaio. Kono aro nangya tanai ani tai se 5G bla. 5G ni bagwi unlimited tangdi. Phone 5G nadi ta kaisa hera khe wifi nawi rwdi ta. Hwnkhe phone no jodi tungkha khe fan tola o ri rwo ang. Ang je live khaimani no sai khna tong ta. Selo yang ri do aro phai. Amo song i oro tamo pai tong lai saisi maliya. Amo song phai khe selo o tam sana yang o hwgwi ko norok baksa sai mana yang Khumulwng rogo oro khe sori mara rok phalo. Hwnkhe ayang khe dokan ayang teibo mwkhwtwng phalo. Yatwi ta ang nono kono explain tam sanai tai. Video no live o phai khe kisa nokhorna swkang selejak khe like khai kwlang do. Mane like ri kwlang di ta nini mwnai nini dara no nini je busi matwi. Comment khaidi, comment khaidi khe ang bo tehe srango norok bai comment khaiye kok salainani. Kok sana taisa ang bo kok sai tongmano ta, norok comment khaiya khe ang tam sanai. Norok naido kok o tabuk borok 100 jona phano naikha, 20 jona phano naikha. Masmo comment khaiya khe ang tam sanai. Good da hin sikhe tam sikhe. Ang nokno ani yang digi phunukna phano tamsa phunuknai, oi khe da tong tongnai. Kunsi oro kunsi kwrwi. Ayang rok hwnkhe ta wngkheno borok kom na tini Khumulwngo. Motamuti, motamuti ta tei amsa. Dara 1v1 custom, are ang paiglak. Thwngya barok suka kubui no Free Fire. Ani ID jephru mane suspend wngwi thango. Abor the ang game se thwngjakliya. Ang nono nukjak bwle bazar rogo ba college rogo hai phano kok rok sajak, sajak ya tamo jani hai wngo ao. Atwi wngo, jotono atwi wngo. But ang niji se ano je sininai mane norokno dara mane phano nini kok saka ang niji se lasio. Tang je wng abo ang sasimaya baksa khe lasiya ani confidence kok te sao ang khe kisa lasima hai tongo ta tamni khe ang normally tongnai bla. Ba tamjani ama song tam pailai aswk ba lero. Tamo tamo paikha mwnai kuno paiya hainse phaio driver wngma phaio driver wngwi ang. Chwng chwla rok jotono ang simiya joto chwla rokno nogo bike rwngkha jephuru bike rwngkha khe family no yang yang thana khe emergency mane nangwi tongkha o family ni borok tabuk nini babu phano thangmaya khe nwng ma thanai ya tei wngwi ta do. Omo main kok ma thango abo hinkhe ang omo phaikhe ta tabuk twi. Bike rok rwngkha, gari rok rwngkha khe atwi wng thango. Oro ni thangwi kisa main road digi borok da bang phunuk di. Ao phunuknai thangwi mane borok paibai khe ang ayang thanai bwla. Nwng boroni wngkha mwnai ang yang Takarjala Gabardi ayang digi nino. Ratanpur hwnjago tei sini para no khe. Tamo khainai, tamo khainai phaisa, tamo khaina phaisa, tini tamba Khumulwngo osarok ya tirong ta. But aguli rogo to thangjakya. Nwng no ano nukjak brother, nwng ano nuk khe tise sini wano. Haida. Do kok kwrwi sinna khe to sini wan tei haida. Mane ang o hai do, tabuk je bai phano kok sare sare khe feeling thani sitra mani kok kwrwi, kok sare sare khe feeling thango, but norok joma koijon, duijon. Konai para, yes. Hwnjago da. Bwrwi Rahul Debbarma, bwrwi nukha khe mane Ani jaga bwrwi ta bwrwi sitra phano wngkha, mwkhang bothrai kupulung phano wngkha, mwkhang khaksa kosom phano wngkha, khe comment aphuru khe nini mar wngkhwna he da Rahul. Oi dara sari ang nong comment pori tongo. Iko oro ama song tamna pailaikha ri tamna hari. Aswk ta ponyo paimaya kho theng the thangmani. Dara nini Free Fire ID share, oh, nini Free Fire ID share. Warsa bai 1v1 custom thwngna da. Ang rwngliya, ang game rwngliya, game pura rwngliya ang. Ba, bwskang teibo zoom khaiman na. Nini amano phunukdi dara. Olo, olo. Tamphano ro. Nwng kutu site wng tamphano ro. Siya hai borok nwng ye. Nwng nokni simi da Laisu college, ao, nokni simi Laisu. Pharam bazaro phaidi osa mwtai. Pharam bazaro de naigina, jora mankha phainai, jora maya khe. Dara nini Free Fire ID share mane share khaidi hai ta, amo ang share khai manglak. ID share khai manglak, abo ani pura old memory tong, memory. Memory tong do. Brother, ao brother, tai waisa jaga jaga phano, jaga jaga o phano nukhe ang sanani try khainai, tamoni hinmale ani sai tai senior bwlai. Kono ya senior phano tamsa. Dusrodi. Sabono hwn khasa nwng tamo chaya rok hai hwno. Are kebo no ya. Kaham boda tamsikhe kaham boda osa tong. Sabo sabo sa dara ang de iko family bai. Nwng ba tini sarigo biri se nwng tong bwla konai dogano. Tamo hwnai dara Twidu o phaidi Durga Puja. O ma Twidu, Twidu chalo ang Khumulwngo se tana tini phainani. Mane khe selo ta ang Khumulwngo se tana tini phainani. Dara Khowai o phaidi. Ang ani Khumulwng bai 6 da 7 kilometer wngna ang oro se phaiya selai tongo. Hello, hello. Sabo bai osa naina phaisa. Iko family do. Dara nini Free Fire se, ai, share khai manglak, nwng jeswk sari ang share khai manglak, abo ma, ani aro memory tongo, abo ang, mane old, old, old hwnmani bai bini di, nwng nini memory no nwng bo phalglak, aboni ta ang bo phalya ta. Kubui no brother nwng last semester da wngkha? Tabuk fourth semester ni exam ripaijak. Nini tamo nadi MP40 Max. Ang le kono jaga naiya puja rok. Good. Ang miya o dang miya o kaisa status nukmani sindol ni no ang Takarjala digi. Mane tam sanai iya rwngani 17 16 ni tabuk to chwng jotono chwla wng bwrwi wng torwi thangbai he da. Hinkhe accident se wngma nugo kha ang le. 8K o, 8K rwnai. Phalya, phalya, phalya. 8K karwi jeswk rwnani ang phalya. Tamni khe old, abo bai. Dara nini mwnai bwrwi ja. 10K wansuk bai nini GF no call khai tongo. Do khaidi ta, tam sanai ang. O norokno ang bo ayang osani phunukmung tongo, haiphano yang tongo bagwi ang ma thangya. Yang ama song tongo bagwi thangraiya, tamni khe dara nini tete bwrwi de chwla, ani tete de bwrwi bwrwi. Ang sele khale. Pani puri da chakha, pani puri se 1 crore rwnai, 1 crore phano rwdi phalya ang. Tamo khai tongsa dara, o sao phaima se yang haino aswk ma tong phaio. Dara momo si rwdi. Iko. Borok sa ang bo Khumulwng bwlai, ang bo Khumulwng bwlai. Ri phalma phaising, ri phalma phaising. Borok sa nungkhe borok abo. Ama naiganai kisa do. Phone dungkha tabole. Manwi dam kwlai khalaima jaga ang thangliya ama song tama wng tonglai. Seleka tabole, no, ang phunukgani yang. Ari. Mo samri kajak bwrwini nogo, pa samri kajak bwrwini nogo pani puri sai phunukdi. O borok kwrwi khlase. Borok se komi thangla se yang bo. Mane restaurant yang digi o borok se kwrwi kha. Iko haino nahade borok aswk kwrwi kha, ayang mang thangbai khe na ta. Koi ta haba? O 8ta lai tong khala. Chini Tiprasa rok khe sudu accident wngo. Buini dopha khe kunu wngya, bike rok hoja khe chalok bai. Au thik kok, ano nini buwai swnam nai de sadi da song. Ba. Obono, o comment no nugwi ang tamo sana muchung thangkha. Safety kwrwi. He da? Bwrwi bwsa rokni safety kwrwi kisa kheno atwi sao khe bo tei jamsa. Da nini mwnai chwla da tong, chwla bo da tong na bwla. Tongo, tongo, chwla bo tongo. Chini family o, mane babu song joma o chwla rok total char jona, bwrwi mangnai. Mane babu song tabuk babuni kwkhwi kwkhwi tai ah jagani ta total. Nini para borosa konai hinjago do. Pani puri. Dara basui je tong, ang khe tongo. Tamo ang khe tongo. Borok da bang dara Durga Puja o, sabo amotwi kok sanai. Ati kok rok sama chaya, chwng nijini mwnai mwnwi rokno phano phunukha khe da song to song ma rok chaya hai da. Tamni khe chini nijini Tiprasa wngwi se hai khe sao khe wansa rok sana tam sa, wansa rok chini Tiprasa rokno saliya o ang news tius o nukha ang teibo se saing saisung teibo tam sanai tei jolio. Naidi ko borok bwswk bang. Bondo osa mwtaio program da tong. Program da tong kwrwi abola ang siliya. Program da tong, program kwrwi da abola ang siliya do. Tobo dara nini para borok. Ani para konai para hinjago. Nini nogo bwsa bwrwi kwrwi na tam peda. Because swmai nwng borok oro khe juice phalo, oro everyday juice phalo. Biyang thanai ang, yang iko road o phaikha, yango kom, yango se bango borok hwnkhe iko oro nainai di. Oro police bo tongo do, police bo tongo. Tamo hai rok se ang ba nono nini permission se san bwle. Permission phano sanchwng, hai phano sanchwng, tobo abo hai khe samani. Kisa tamo hai wngjakha ta ang do. Iko yang ni lama ni borok naidi tei chamsa. Dara silai paidi, silai painani. Borok silai rok pai tongo na. Ang silai rok. Iko. Yang je ayang khaksa digi sini borok. Nainai di mathai khe phone tongo na. Silai rok paio. Real khe real painai kongnani wansa rokno. Dara silai pai, haino dara nwng kok samani thik no chini Tiprasa rok. Brother, nono logi rina phano rwui man glak kha, tamo hinma le, ma hai wngkha movie kisa nai gana. Do, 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 do. Ang anse okora rok phangkha, chwrai phangkha aswk siniya do. Paran borok no sini kisa sini o, tei aswk siniya. Iko naidi, borok bwswk bang rokno o dikholo ice cream phalma jaga kisa wng tongkha. Tai iko oro tai yang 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 o jaga o kisa bangkha, aswkno auto kotor nini kha. Ang khe nini oi wngna muchung ma ta, aha. Kokrai nono nini photo ano, mane photo send khe rwdi, ang anyone hwnwi nono ri rwano, nwng tamo nadi. Bang bwla borok. Eko. Ama sa call khai tongo do, wansa no jorimani Khowai ni wansa rok khe bakpar mang si jorimani. Bakpar mang na? Atwi no wansa rok, wansa rok bisa sa thani. Ang le Durga Puja naiya dara tabuk sal hamya. Au, au. Abono be careful tongdi. Ama song yang thangna call khai tongkha. Ang yang phai pai khala nongno borok bwswk bang bang ya phungnani phai pai khala. Aboni Kesep ni Jiken dara ni dugan rok open da? Open o, open o, ang nukha thaisingo. Tamo GB o se ang le ama hamya. Uff. Kismat solai hai da, jotoni kismat kisa kisa. Kismat kisa wngo ta, tei jamsa. Ha, ano kor khaido. Tamni? Oi, ngo lam phaisi. Biyang tabo. Biyang sa. Mani paina? Hai. Tam bag. Hai ga, hai ta. Naidi ko borok. Haising khe kwrwi haising tongo. Tabuk khe kisa wng phaio borok kisa sa. Nong koi pori me do bari, dara mela de naithok. Mela de, mela le osa mwtai se. Oi, Fortuner sulai, ang boda YouTube income rok khai paimano. Chini Tiprasa rok no dara ma no nukgo, tamo siga bo siliya. Aguli rogo wansa rok sani mang se, corruption sani mang se osa town. Tam bag nangya ne? Nang chino tinyo. Kuno YT o filter rinai mamla sa, bala filter rinai gina. Filter rwkha tei juda wng thang ta. Borok bangkha lai o. Nai di borok. Bang bang ya nai nai ta. Nini school digi da? Ai be na ba? Ro tam salanya hindi. Mai salanya. Hotel la? Iro na he samino sana. Amo khe o kala ya ta. Naithok kana bo. Bwswk rokno bo price, norokni team ni swmai ni story o silai twi jak bwle. Bwtharnai jat hinkhe swmai bai tei. Wansa rok chini Tiprasa rokno hamya khainani nai tongo ni bagwi Durga Puja naiya. Aw, good, good. Octopus. Tai silai, iko silai. Hindi, hindi, hindi. Atwino, atwino, same wansa rok. Hodo, hodo maisa nai se. Hindi, mai chao. Ngo borok. Sas pai tongkha, live si off khaina kaso kata sirap saka live off khaisinai jo. Aswk live phunuk mangalakha. Aro dogan khalakhe. Auto rok bo bango. Khumulwng o khaini kirina naiyo, nwng bai ang hai sinai tongo. Ang bo hai, haino maya, haino naiya tam. Dara nwng boro sa, iko. Naidi jaga. O jaga mwtai nailiya ang khe to, o khulumya khe ba. Tom, tom. Ba, oro borok bangkha se. Mane jamung tongo ta jaga. Chini borok area o khe chao mela nainani. Awa tini. Live off khainai da, khaisinai da, kisa comment khailai gari. Selai tongkha ang live loop khainani. O jaga egg roll pai phaidi. Paina muchung khe ta. O samo tai o tangwi wansa rok gan tam bai sini ta gan tam ni ta superstar mwsamung phunuk di. Superstar mwsamung no tong ba. Ara o jaga o light rok pura haino thas thas khe rwkhe bwswk naithok kuno. Yo jaga rogo ta, alo haino andro gundro sing tongo khe. Pura light pura wansa rok area khe bo pura khasijak sing tongkha no wansa area o. O Rani Bazar o ang o swkango nukmani Kalbari ni hai khe khasijak pura tam sanai. Wansa rok taisa decoration taisa kaham khai sini borok khe. Ei wngkha aswk khe belai naithok tongkha hinwi hai yakarwi rw ya hai tei sini borok khe. Ebong borok khe bisi. Wansa rok khe kaham khe khaio, sini borok khe hamya khe khaio ma se. Aman ta sadi sadula. Tam sanai. Khumulwng rogo ba kunu kiriya ta sini video khe. Oro borok bangkha. Ta borok hano hotel hapsina. Ba singra rok. Kasore sisa lai bo. Ha? Aro hotel khulya la se, off se la se. O to. Hotel o masa kala. O mangsi hotel. Oro hotel bo. Tei kiri nyale. Ha? Tei kiri nyale te. Ayang thong thong ong nai te. Na, ayang biang thong thong. Aro khuluk bole. Tong thong na gita. Ora? Hotel le, ikole ni suna khe. Oi, ang tei kiri na. Kere. Pa mamu je pai ma kale khe. Tana tong se. Ni sung ni. SR, wng rwrwk, wng rwrwk tei bo borok bango, hor wng rwrwk da, o. Ang hor wng rwrwk poisa buchiliya, SR se ma hinjiro. Hinkhe live off khaisinai do, nini BF le kisa phunuk di, iko, nai di. Hotel o mai mui tongo swngna na. Tongo? Hinkhe. Hinkhe live off khaisinai, hinkhe jotono no hor kaham, tei osa rok be careful khe nailaidi, tei tini live oro no wngsinai, hinkhe mane mwthaksinai, hinkhe mai chagana, hinkhe eko hotel o, o jaga mai chawi akwi thangsinai tei srapsa guriwi, hinkhe tini ni live oro no off khaisinai, hinkhe jotono hor kaham, tei be careful khe berlaidi Durga Puja berai phano. Be careful khe berlaidi Durga Puja phano, hinkhe aswk hor hor tanglaidi, especially bwrwi rok kisa be careful wngdo, hinkhe aswk sinai hor kaham tata.